Kita baru-baru ini dihebohkan dengan satu kejadian yang menguji keimanan kita dan menguji akhlak kita. Sudahkah kita mencerminkan akhlak yang baik dan mulia kepada permasalahan yang menguji mencapai akhlak kita? Saya katakan dari manusia ini makhluk sosial. Dia mesti hidup bermasyarakat, tak boleh hidup seorang. Bila mana dia mesti hidup bermasyarakat, mesti menghadapi masalah. Bila mana menghadapi masalah, mesti dia menyikapi masalah itu dengan akhlak. Kita ingin menguji sejauh mana kita berakhlak dengan permasalahan yang kita hadapi. Baru-baru ini ditemukan tentang apa yang berlaku sekarang itu dengan kita film apa yang baik-baik. Seseorang yang sebetulnya tidak mewakili kepada masyarakat dunia. Tujuannya tak ada kerja, buat saja macam itu yang menguji kepada kita. Tentang film tentang Nabi Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi rahmatullah alaihi pernah ditanya tentang satu orang menulis satu tulisan yang mencerca dan menghina kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa pandangan tuan? Kata orang bertanya mungkin daripada kalangan reporter, wartawan dan apa semua. Kata beliau, saya tak baca buku itu dan saya tak baca. Pasal apa tak baca dan tak akan baca? Biar dikutip firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran Al-Karim tentang mereka ahli kitab atau musuh-musuh agama itu adalah bila mana diperdengarkan tentang ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala yukfaru biha wa yustahza'u biha, kufur kepada ayat-ayat Allah dan memperlekehkan ayat-ayat Allah. Bagaimana menyikapi orang yang kufur kepada ayat Allah dan memperlekehkan ayat Allah? Allah menyeru kepada Nabi Muhammad, "Fala taqulu ma'ahum hatta yaqulu fi haditsin ghairihi." Jangan kamu duduk dengan mereka. Jangan kamu bercakap dengan mereka hatta yaqulu fi haditsin ghairihi, sehingga mereka yang bercakap tentang ayat-ayat Allah yang memang memperlekehkan ayat Allah sehingga dia bercakap benda yang lain. Bila orang yang memperlekehkan ayat Allah itu akan cakap benda yang lain, bila mana tiada yang merespon. Allah menyuruh Nabi jangan duduk dengan mereka, dengan siapa yang memperlekehkan itu. Maknanya apa? Jangan tengok video, jangan buka itu semua. Kita tengok itu macam duduk dengan mereka itulah. Apa yang kita berlaku sekarang dengan YouTube apa semua, tengok komen orang-orang Islam macam mana. Adakah mencerminkan akhlak yang baik? Soalannya, setiap komen yang ada di situ, adakah termasuk akhlak yang baik atau sebaliknya? Saya tak bahas tentang isu yang menimbulkan tapi kita sebagai orang Islam yang dicapai, saya katakan manusia, masyarakat sosial, diuji akhlaknya. Sejauh mana kita merespon kepada ujian, dugaan yang menyentuh kepada akhlak kita ini, merespon dengan akhlak yang baik. Dan tak sedikit daripada orang-orang Islam yang mengatakan, sampai bila kita diam? Sampai bila kita akan maki kepada mereka? Adakah makian itu adalah merupakan akhlak yang baik yang diajar oleh Nabi yang kita nak bela kehormatannya sallallahu alaihi wasallam dengan cara kita memperlekehkan ajaran yang dibawa oleh Nabi? Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi berdiri untuk pergi ke Makkah. Setelah 6 tahun daripada hijrahnya, tidak pernah kembali ke Makkah.
Kita tahu kedudukan Mekah di hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan haqqul bilad ilallah, kata baginda Rasulullah. Nabi ketika keluar mengatakan kepada Mekah, wahai Mekah, sesungguhnya kamu negeri yang amat disukai oleh Allah. Kalau bukan oleh kerana kaum kamu mengeluarkan aku daripada tempat kamu, aku tak akan keluar daripada tempat engkau, wahai Mekah. Wahai Makkah, aku tidak keluar, sesungguhnya engkau adalah merupakan negeri yang amat disukai oleh Allah. Kalau bukan oleh kerana penduduk kamu mengusir aku tak akan keluar daripada tempat kamu. Ini penyampaian Nabi kepada kota Makkah ketika baru keluar dari kota Makkah. 6 tahun berlalu, yang namanya manusia itu mesti rindu kepada kampung halaman sendiri. Nabi termimpi bahwasanya beliau masuk ke kota Mekah dalam keadaan memakai ihram dan juga melakukan tawaf. Nabi memahami itu adalah merupakan satu peluang untuk beliau melakukan amal ibadah umrah ataupun haji untuk masuk ke kota Mekah. Maka beliau pun bergegas, bersiap sedia untuk menyempurnakan atau melakukan apa yang diimpikan ketika terdengar oleh para sahabat hasrat Nabi untuk masuk ke kota Mekah. Maka 1.500 orang pun bersedia untuk menemani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramai daripada kaum muhajirin juga yang rindu untuk memasuki kota Mekah. Dalam perjalanannya menuju ke kota Mekah terdengar oleh orang-orang Quraisy, kalau baginda Rasulullah keluar dengan 1.500 orang ingin memasuki kota Mekah, dan itu bukan jumlah bilangan yang sedikit. Orang-orang Quraisy melakukan mu'amarah, yakni melakukan satu permusyawaratan terkeempat. Adakah akan membiarkan masuk? Ataukah akan diusir, apapun juga harganya. Perang menjadi perang. Mereka bermusyawarah dan bersepakat satu dengan yang lain untuk tidak mengizinkan Rasulullah dengan para tetamu Allah untuk memasuki kota Mekah. Maka sampai utusan kalau tidak diizinkan masuk, dan akan berlaku pertumpahan darah bila mana perjalanan itu diteruskan. Maka pada waktu itu baginda berada di kawasan yang namanya Hudaybiyah. Datang juru runding daripada dua belah pihak. Maka Nabi menghantarkan Sayyidina Utsman bin Affan untuk menjadi duta kepada Rasulullah, mewakili Rasulullah kepada orang Quraisy. Nabi pilih seorang yang mempunyai kedudukan di mata orang Quraisy. Utsman bin Affan adalah orang yang mempunyai kedudukan dan sangat dihormati. Kita pun kalau nak pilih duta, kalau ada yang menjadi ketua negara, cari orang yang kalau ingin dipilih menjadi duta di sebuah tempat yang orang itu adalah disukai oleh tempat itu. Nabi SAW menghantarkan Utsman bin Affan demi agar supaya tujuan yang diharapkan oleh Nabi boleh tercapai, dihantarkan seorang yang boleh pembicaraannya itu dapat diterima oleh mereka. Nabi hantar Utsman bin Affan, berhari-hari tak ada berita, tak balik pun Utsman bin Affan dapat berita kalau Utsman bin Affan dibunuh. Ketika Nabi dengar berita itu, orang yang dihantar untuk berunding itu mempunyai kehormatan tersendiri, walaupun di zaman itu tak boleh untuk disakiti ataupun dibunuh ataupun dilukai. Maka Nabi SAW mengajak kepada seluruh para sahabat yang masih memakai pakaian ihram, hanya 2 helai kain, tak ada baju perang, tak ada songkok perang,
hanya pedang ada sahaja, tak ada itu perisai dan menangkal daripada pukulan pedang ataupun panah. Sebab mereka datang daripada Madinah ke Mekah hanya untuk melakukan amal ibadah sahaja, tak ada persiapan pun nak perang. Nabi mengambil bai'ah kepada mereka untuk tidak seorang pun lari apapun yang mesti kita bayar, karena mereka telah melanggar satu perjanjian atau melanggar pelanggaran perdamaian. Dihantar seorang untuk menjuru runding, dibunuh. Maka berita itu ketika sampai kepada Nabi, Nabi mengambil bai'ah. Tak seorang pun daripada para sahabat walaupun hanya memakai 2 helai kain kafan yang tertutup daripada berbaiat untuk perang bersama dengan Rasulullah SAW. Mereka tidak pandang baju besi, mereka tidak pandang berapa granat yang ada dalam kantong atau bag mereka, tak tengok kekuatan nuklir ke apa saja. Mereka hanya ada 2 helai kain kafan dan pedang, akan menghadapi ribuan orang-orang Quraisy dengan baju besi dengan persiapan yang begitu luar biasa. Falsafah para sahabat di dalam peperangan itu bukan ingin mencari menang atau kalah, tapi yang dicari itu adalah mengangkat kalimat Allah atau syahid. Dia tak hanya menang atau kalah. Sahabat bila mana berperang, mengangkat kalimat Allah atau syahid, dua-dua baik. Tapi kalau tujuannya menang atau kalah, belum tentu menang dalam saf yang benar ataupun kalah berada dalam saf yang benar. Syiar para sahabat dengan berperang menegakkan kalimat Allah, hukum Allah ataupun syahid. Maka semuanya berbaiat kepada baginda Rasulullah. Ternyata dapat tahu kalau berita tentang pembunuhan Utsman bin Affan adalah dusta. Turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an tentang mereka orang-orang yang berbaiat di bawah pokok. Radhiyallahu minal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahu fawqa aydihim. Sesungguhnya mereka berbaiat kepada engkau wahai Muhammad, mereka itu berbaiat kepada Allah. Mereka berjabat tangan dengan Nabi Muhammad. Macam mana dikatakan berbaiat kepada Allah Subhanahu wa taala? Sebab taat kepada orang ini adalah taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ridha kepada mereka itu sahabat Nabi yang berbaiat kepada Rasulullah, mereka pun ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Asyahid adalah ketika dapat tahu baginda Rasulullah kalau Sayyidina Utsman tidak dibunuh, maka baginda Rasulullah SAW adalah mengambil jalan tengah untuk mengantarkan 2 orang untuk merunding damai dengan mereka pihak orang Quraisy.